hommikune aelemine voodis.
no nii, mis see siis nüüd oli? See oligi nüüd selline päris voodijooga ehk in-jooga, millest in-jooga on tekkinud, sest magades me samuti võtame erinevaid õrnu venitusi sisse. Ja nagu nägite, siin ei olnud nagu jõuharjutusi. Üleminekud on lauged, see on tegelikult tants voodis. Oma kehaga, see on improvisatsioon, siin ei ole midagi kanoonilist, siin tuleb mõista ainult printsiipi. Ja in-jooga printsiip on staatiline venitus ilma lihaspingeta. Mõned harjutused jah, tuleb natukene hoida mingis asendis, mingis venitusasendis. Aga see ei väsita. Ja mida see siis teeb? See võtab, annab meile kätte meie sidekoe sügavusis olevad salvestatud energiat sealsetest meridiaanidest. Ja juba võib-olla poole tunniga keha energiseerub, hakkab tekkima selline kergus, puhtus, lõpuks on magusus. Ja magades me intuitiivselt kuidagi tajume seda, seetõttu me võtamegi neid venitusi sisse. Eriti väikelapsed, noh, me oleme näinud, kuidas väikelaps magab umbes niimoodi. No ja magabki niimoodi. Ja teine on siis hatha jogalik väikelapse osand, mida ma siin näitasin teile, lisaks sellele upakile asendile. Nii et yin-jooga on sissejuhatus meie energiakeha, energeetilise keha aktiveerimisele või ülesehitamisele. Kõige lihtsam, kõige ohutum, kõige mõnusam, siin on 5 astet. Nendes aistingutes on siis neutraalne, meeldiv, mõnus, nauditav ja orgastiline. Ja mõned harjutused, näiteks see pöördeharjutus ja see jäälõhku harjutus, mida ma kohe näitan teile. Neid võib hoida kauem sees, mida kauem hoiad, seda nauditavam. Ja eesmärk on siis puhtus, kergus ja magusus kehas, nii algul treeningu ajal, hiljem ka muul ajal, kuni lõpuks mingil määral nagu ööpäevaringselt ja seda olenemata vanusest. Et meis nagu kehas ärkab see noorusaja energia. Ja kuna me oleme niikuinii küllalt liikuvad päeva jooksul, kui me oleme, siis me kogu aeg nagu seda impulssi seal toidame ja tõstame. Muidugi saab võtta juurde veel vaagnapõhjalihased, ühendada see kõige energeetilisem lihas siis veel nende venitustega, et siis on efekt veel kohati mitmekordne. Aga tuleb mõista, et see ei ole midagi sellist välja mõeldud. Seda me teeme igal öösel, nii nagu me praana hingamistki teeme päevitades ja muudel sellistel peesitamise juhtudel. Ja lihtsalt jooga võttis selle endale kasutusse. Ja siit me saame edasi minna nüüd kuhu. Kui energiakeha on aktiveeritud, me saame minna näiteks Joe Dispenza tsakrate hingamisse, kus me aktiveerime siis mõne minutiga kogu Sushumna keskkanali kundaliini tõusu selles leebe, pehme, mitte sellise drastilise ülepingutatud kundaliini, nagu me loeme juhtudest, kus inimesed liiga robustselt käivad ümber oma keha energiatega. Ja mis sealt edasi? Edasi tuleb pranajaamad. Asanade tasandil me saame kätte siis energiakeha ja pranajaamade tasandil me saame hakata muutma oma autonoomse närvisüsteemi režiime. Kui meile ei meeldi näiteks ellujäämisrežiim, mis on kaldu siis sümpaatilise poole, kus on kortisooli üliküllus ja keha mikropõletikulisus, millel pole sümptomeid ja millest ärkavad kõikvõimalikud kroonilised haigused, eks ole. Kui meil on krooniline stress, kui meil on pidev ärevuse foon, hirm, mille aluseks on surmahirm, eks ole, siis me saame lihtsalt teatud pranajaamadega 21 päevaga muuta seda režiimi. Me võime tasakaalustada parasümpaatilise ja sümpaatilise närvisüsteemi. Sest et sümpaatiline on ka vajalik. Hommikul, kui me ärkame, kortisool on laes, me hakkame tegutsema, eks ole, möllama.
Esimene päevapool ongi selline, seedimine on tohutu hea, tugev, eks ole. Insuliini tundlikkus rakuretseptoritel on suur, eks ole, ja nii edasi, kõik omastab hästi, glükoos omastab võrreldes õhtuste aegadega. Ja siis ongi meil kaks kõige tugevamat söögiaega on siis hommikusöök ja lõunasöök. Hommikusöök eeskätt, mis võiks olla siis valgurikas ja seal võiks olla rohelist värsket ja kõike seda. Noh, ma ise järgin ketodieeti ja ka intervallpaastu, ütleme mingi 8-tunnise aknaga niimoodi enam-vähem. Muidugi mitte niimoodi liiga rangelt vaid ka niimoodi spontaanselt ja voolavalt ja kaanonid ongi selleks, et neid rikkuda lihtsalt, et tunnetada selle kaanoni vajalikkust. Ja kogu see in-jooga selline ongi mittekanooniline. Et siin ei ole ette antud täpsed joonised, nagu me internetist neid näeme, see on mehaaniline, see on surnud. Vaid me ise oma keha järgi loome nad, me teame vaid printsiipi ja keha ise teeb nad. Ja siis me saame, kontakt kehaga suureneb, instinktiivne vaist suureneb, lisaks intuitsioonile ja nii edasi. Ja kui me jõuame nüüd pranajaamade juurde, siis nagu ma ütlesin, on 3 režiimi üldse meil närvisüsteemi, autonoomsel närvisüsteemil on siis see ellujäämisrežiim reptiilaju baasil, eks ole, siis on meil teine äärmus on siis see parasümpaatiline, kus me lihtsalt hõljume ja ma ei tea, lendame ära kuskil, me kaotame kontakti reaalsusega, maaga nii-öelda. Ja kunagi võime sealt valusalt lihtsalt alla kukkuda, aga see keskmine režiim rõhuga parasümpaatilisele, mida lülitab ümber uitnärv, eks ole, mida me saame aktiveerida pranajaamadega. See on optimaalne ja see joogast avab ka kõrgema tee kõrgematele joogaastmetele, müstilistele astmetele, sakraalsetele astmetele ehk siis selle Dharana, Dhyana ja Samadhi, eks ole, jumala kogemustele, kõiksuskogemustele ja nii edasi. Ja see võib juhtuda juba 1-2 kuuga võivad need kogemused hakata tulema, nagu ühel minu tuttaval näiteks. Nii et siin on selline perspektiiv jada, et magame ja siis hommikul, kui me oleme ennast enam-vähem välja maganud, eks ole, ja siis me läbi une võime hakata, kui me tunneme, et hakkame ärkama, aga me ärkame pehmelt aeglaselt, me ei hüppa krapsti üles, eks ole, vaid me hakkame aeglaselt lihtsalt läbi une tegema neid harjutusi. Neid in-jooga harjutusi, neid kõige lihtsamaid lihtsalt, eks ole, jalad ristis üleval ja nii edasi. Ja siis tasapisi ärkame selle käigus niimoodi. Ja pärast siis teeme võib-olla uitnärvi toniseerimist siin, eks ole, juba mingis väga mõnusas jooga asendis, eks ole, lisaks. Alati saab ühendada asendeid, hingamisi, ütleme siin vagnapühalihaste tööd, eks ole, ja nii edasi. Ja seda saab kõike teha eneslikult ja spontaanselt ja mittekanooniliselt, et kui me ka vaimselt hakkame leidma ennast, kõigepealt leiame oma kutsumuse, siis me kuidagi transcendeerime ennast, eks ole, jõuame pühade ruumideni juba, siis on loomulik, et me vajame individuaalset lähenemist kõiges. Mitte ainult toitumises, vaid kindlasti ka liikumises ja isegi hingamises. Me saame ka pranajaamasid modelleerida, kohandada endale, täiustada nii-öelda ja võib-olla mõnele teisele ka see sobib ka niimoodi, et me ei ole enam mehaanilises ajastus, me oleme autentsusse kulgevas ajastus, kus me liigume oma unikaalsusse läbi oma eneseteostuse, liigume oma geeniusesse, eks ole, liigume sellesse puhtasse olemisse, kus me ei ripu enam mineviku küljes, nagu Krishnamurti ütleb, et me ei tassi seda kaasas iga päev on uus, iga päev on kordumatu. Minevik on kustutatud, lahendatud, eks ole, iga päevaga ja lõpuks ka iga hetkega. Nii et see on meie tänane väljakutse ja ennenägematu perspektiiv, mida meie vaimukultuur vähemalt varem mitte kunagi pole ilmselt kogenud. Isegi mitte šamanistlikus perioodis. Aitäh tähelepanu eest ja võib-olla kohtume veel.